西ククルチョルポンアタにあるルフオルド。ここは世界の宗教施設が集まる世にも不思議な公園です。ルフオルドは新しい命を生み出す文化的・精神的中心地として2002年に創設されました。地元の人や観光客の憩いの場としてだけではなく、イベント・会議の会場としても使われています。День добрый, добро пожаловать в культурный центр Рухордемич. Музей Ахматова. Наш новый экскурс начнется через 5 минут. Справа же рядом с колоколом, там группу собираем и начинаем. Пока можете прогуляться, ознакомиться с комплексом, сфотографироваться, а мы вас позовем пока. 入場料は大人1人400ソム。ガイドによるツアーも行われています。敷地内には世界の主な宗教である仏教、正教会、イスラム教、カトリック教会、そしてユダヤ教、すべての宗教の融合という概念のもと、5つの宗教の礼拝堂が建てられています。2008年、ルフオルドは世界的に有名なキルギスの作家チンギス・アイトマートフの名前を取りました。現在のルフオルドには彼の記念館やキルギスの英雄の銅像、芸術家の作品など多数の展示物があります。公園の奥にはイシククルの青を望む橋。この円形の橋は知恵が欲しい人は左に、若さが欲しい人は右に進むそうです。最後に願い事をしてコインを湖に投げ入れると願いが叶うと言われています。キルギスの自然や文化と世界が融合する場所、それがルフオルドです。